Интернетын пансис мый «Ласковый и нужный зверь» премияын гӧлӧсуйтӧм. Наградасӧ йӧз нӧшта нимтӧны лохматӧй Оскарӧн. Мӧвпыштӧма спецоперацияӧ пырӧдчысь нёль кокаясӧс пасйӧм могысь. Номинантъяс пӧвстын Комиысь Сармат пон. Овчарка да сылӧн хозяин Андрей Мухин медводдзаяс пӧвстын доброволечьясӧн мунісны спецоперация нуӧданінӧ. Повтӧм пон эз ӧтчыд мезды йӧзӧс. Герой йылысь казьтыштас Павел Королёв. Стӧрӧж, отрядлӧн медшӧр пас да войын аддзан прибор. Кыдзи висьтавлісны боечьяс, Сармат ёна отсасьліс тышъясын. Увтыс, кор пемыдас матыстчис вӧрӧг, корсис минаяс да лӧня пукаліс артиллериялӧн лыйсьӧм дырйи, мед кӧть и сійӧс та кежлӧ эз дасьтывны. И когда он показал себя, вот, когда у нас был первый бой, в первую ещё командировку. Кор миян вӧлі медводдза тыш, ме воді му вылас, куті лыйсьыны автоматысь, а Сармат мекӧд орччӧн жӧ водіс. Ме сы вылӧ видзӧда, сійӧ ме вылӧ. Чуйми, эг дасьтывлы сійӧс та кежлӧ, а чӧв олӧ. И бӧрас миянӧс тшӧкыда лыйлывлісны артиллерияысь, но Сармат век асьсӧ лӧня кутіс. Сармат кӧзяиныскӧд кыкысь пырӧдчыліс спецоперацияӧ да эз ӧтчыд дорйыв боечьясӧс. Мед кӧть и ӧткымын офицер, оз вӧлі кӧсйы аддзыны стрӧйысь нёль кока солдатӧс. Вот, не хотели Сармата брать. Сарматӧс оз вӧлі кӧсйыны босьтны, полигонӧн веськӧдлысь меным веськыда шуис: понтӧ пӧ петкӧд йӧр саяс да лый, сэсся бӧр лок. Ме сылы висьтала, поныс дась, уна тыш пыр муніс, а сійӧ менӧ оз кӧсйы весиг кывзыны. Шыӧдчим миян военкоматӧ, и сӧмын Москвасянь звӧнитлӧм бӧрын лэдзисны мунны понкӧд. Но мӧдӧд командировкаысь Андрей Мухин гортас воис ӧтнас. Сармат взорвитчис мина вылын сентябрь 7-ӧд лунӧ. Дерт, Андрей ёна шогсис, но сійӧ бара на кӧсйӧ мунны Украинаӧ и понтӧг тышын некыдз. Та вӧсна босьтіс Черкес нима кутюӧс. Сы йылысь унаӧн жӧ нин кывлісны. Дерт, эз кыдзи верстьӧджык вок йывсьыс, но и тайӧ понсӧ кӧзяиныс шуӧ тӧлкаӧн. Командировка кежлӧ дасьтысьӧмысь ӧтдор Андрей котыртӧ повтӧмлунысь урокъяс. Висьталӧ школьникъяслы миян боечьяс йылысь. Сыкӧд орччӧн век Черкес пон да Эмиль Ваеровский ёртыс, коді тӧдмӧдӧ зонпосниӧс санитарлӧн уджӧн. Медик — это ещё психолог. Медик — тайӧ нӧшта на и психолог. Ӧд йӧзыс локтӧны оз сӧмын ранитчӧмӧн, но и сьӧлӧм дойясӧн. Тышын татшӧмыс тшӧкыда овлӧ. Та дырйи колӧ бура сёрнитны солдатъяскӧд, кыпӧдны налысь ловрусӧ. Ӧд сьӧлӧмӧн усьӧм солдатысь тӧлкыс этша. Татшӧм урок котыртысьяс пасйӧны: спецоперацияӧ пырӧдчысьяскӧд аддзысьлӧмъяс ышӧдӧны патриотизмӧ, а нӧшта ныв-зон вермасны тӧдмавны, мый вӧсна тышкасьӧны миян солдатъяс, а мукӧд дырйи и пемӧсъяс. Колӧ пасйыны, Сарматлы кӧсйӧны сувтӧдны памятник. Сідзжӧ сылысь подвигсӧ позьӧ ошкыны добровсердце.ру сайтын. Сэні котыртісны гӧна Оскар вӧсна гӧлӧсуйтӧм. Конкурсӧ пырӧдчӧ и Комиысь нёль кока герой. Кывкӧртӧдсӧ вӧчасны март 20-ӧд лун бӧрын. Павел Королёв, «Юрган» телеканал.